Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahanku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan diriku, Mas. Meneteslah air mata seorang istri dan berkata, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya. Kaso'on, Mas, ghi. Kau tuntun aku menuju surga Allah." Pas èkoto'èn sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas èghellu' sè lakè', "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Ca'na sè binè', "Abbo, jhâ' solat, Mas." "Enjâ', Lè', nodot, nodot, ghi, Lè', nodot." Tello kalè samalem. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Nabi Allah. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Salatu wassalamu alaika ya Nabi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa nyaringkan lagi ini volume. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng sè dâteng ka abâ' nèka sakè'. Yang kita harapkan ontong, kita berusaha, bekerja, malah dhâng-kadhâng abâ' nèka rogi. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, manusia hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas, tidak hanya bisa mengandalkan bhâjângnga lako. Seluruh ikhtiar dan usaha, semua harus dibarengi dengan doa kepada Allah, agar apa yang kita hajatkan, apa yang kita hajatkan akan diijabah, akan dikabul oleh Allah. Sekali lagi, ghulâ ngolok salam, jawab èngghi. Sè serret rajhekkè torè paghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat sampèyan. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Qail fi kitabihil karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadir Bapak Kalèbun Bukè', yang tadi sebenarnya maghrib ampon nemmonin kaulâ di kediaman Ustadz, siapa namanya? Ustadz Mahrus. Nèka yang selalu menghubungi kaulâ, Ustadz Mahrus. Entar ka compo' rombongan, nèka sè dâpa' ka compo' ghulâ, pon dâpa' ka Beringin. Ghulâ ghellâ' èkonè'è, apidato neng kamma? Neng è Taro'an, èjemput, ngèrèng kèya istirahat è compo'. Dhâddhi ghulâ tangèdhâ èpècèt è ka'issa. Mangkana para rabu sadhâjâ, kalau Anda punya kebutuhan ngondang Kè Malik sejak saat ini, saya pilih Mahrus untuk menjadi asisten saya untuk ditelanakan. Oke lagi. Dina ma' nèka bhâi, pon. Sè ngebel ghulâ, cokop ta' osa ka bhândhâ bhâsa, men. Cokop ka Mahrus. Para, amun terro dâpa' ngèrèng, ghulâ cè' senneng mon biyân dâpa' ka compo'. Bânnya' bibini' polè, ya. Berapa rombongan, ya. Ka compo' ghulâ. Ghulâ senneng kalau sampeyan ke rumah, kalau ada tempat, Pak. Jadi kalau saya di rumah itu nanti ada namanya homestay, tempat penginapan para tamu. Ghulâ ghâbây compo' memang khusus tamu. Ghulâ ada 2 hektar tanah untuk tamu. Marèna nèka di bulan Maulid ada Syubbanul Muslimin dan At-Taufik. Dhâddhi Gus Khairon nèka ka compo' dengan Mat Tumbu. Ada dua majlis disatukan bân kaulâ. Nanti di Sya'ban ada Az-Zahir. Nèka bânnya' nèka sè dâteng dâri Sampang, tamaso' jhughân dâri Madhurâ Pamekasan, karena panitianya langsung nèka Haji Her selaku Direktur BM nèka compo' nèka dhâggi'. Para hadir, para rabu, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Ghustè Allah, è malem samangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr, tepatnya di Bukè'. Sepanjang kaulâ odi' buru mangkèn masih ghi. Bilâ sabbhân? Syawal, dâpa' dâna kok sabbhân. Berarti pon du kalè dâpa' kanto. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ini terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ èpapolong sowarghâna Allah. Walau kemasan acaranya dalam rangka 1000 hari almarhumah dan almarhum. Tapi paling tidak, kaulâ mènta sapora ka panjhennengngan, samampang kaulâ tapangghi bân biyân. Walau waktunya tergeser dari Sabâl ka Dzulhijjah mangkèn, tapi tidak ada kata untuk terlambat saling maaf-memaafkan, èngghi. Kaulâ mènta sapora ka panjhennengngan, manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik, maafkan kami. Sapora'aghi, èngghi. Kaulâ ta' sempat maèn ka compo'na biyân, marè tellas saporana. Bân kaulâ tè'-dântè'an biyân cèddhâ' sè èntaran ka bungko. Mèlana mompong tapangghi. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Harapannya molaè dâri pangajiân, moghâ-moghâ dhusa padâ èsapora sareng Allah. Ini loh, ini maksudnya hidup. Odi' nèka ghumpa' sè sarè. Ridhona Allah bân mendapatkan panyaporana Ghustè Allah. Aponapa ma' saka'ènto Kè Malik? Karena hidup ini kan singkat, Pak. Sementara. Orèng nèka suatu saat akan dijemput dengan ajalnya. Tadâ' manossa sè terros odi' è dhunnya rè tadâ'. "Kullu syai'in halikun illa wajhah," bahwa segala sesuatu pasti hancur, binasa, illa wajhah, kecuali Allah. "Kullu nafsin dzaiqatul maut," bahwa setiap jiwa yang bernafas pasti akan mencicipi kematian. Tamaso' kaulâ sareng panjhennengngan. Bânnè salamet ghulâ bân biyân nèka odi' sampè' mangkèn, hanya menunggu giliran kematian. Lho, ma' ko'-nako'è empèyan Kè Malik, ghulâ ta' ko'-nako'na. Sè ta' parcajâ ka matè, torot. Matè dhibi' dhâggi'. Artèna apa? Tako' ka matè ta' ollè, bângal ka matè ta' ollè, urusan matè urusan Allah. Yang penting persiapkan kematian kita, agar tatkala kembali kepada Allah, kita menjadi manusia yang mendapatkan ridho dan maghfirahnya Allah. Itu yang penting. Bârâmpa taon sè odi' Kè Malik? Dhâbuna Kanjeng Nabi, kisaran omorra tang ommat rèya baina sittin wa sab'in, antara 60 bân 70 taon. Itu aja. Ngetop, pon. Iyâ, makè la lèbât 70, bonus, ghuru, pon. Ta' kèra bânnya', pon. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi nèka lahir taon 1971, kaulâ. Maka berarti 2004 mangkèn ghulâ pon omor 53. Andai saja Allah mentakdir apa yang disabdakan Nabi 60, maka disadari atau tidak, Kè Malik nèka berarti pon karè 7 taon odi', Pak. Taon dâteng karè 6 taon. Taon polè karè 5 taon. Nyander ka omor. Bhender napa bhunten? Empèyan jhâ' ghun pèra' ngabâs ghulâ malolo. Masih bânnya' sè towa'an bân ko' satèya rè. Abdhina 59, Kè. Iyâ, taon dâteng sè matè, empèyan. Adhu, ma' tako', Kè Malik. Ndak usah takut. Kematian pasti ada. Carana dâ' remma, mon abâ' terro salamet, ayo perbanyak syukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Dhâbuna Allah. Ghulâ bân empèyan èpadhâddhi manossa kan la ontong, Pak. Panjhennengngan manossa kan? Ma' ta' nyaot, empèyan. Èolangna polè. Ma' yal-nyèyalè ghulâ, empèyan ta' nyaot. Empèyan manossa kan? Sekali lagi, empèyan manossa kan? Pajembhâr dhâddhi manossa. Empèyan makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Ghânèka bhungkana terrong, ghi. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi terrong bân Pangèran. Bârâmpa bulân, ghi. Odi'na terrong kemma. Èngghi, 6 bulân odi'na. Itu pun dhâng-kadhâng pas sala ghâghâ, èkala', èjhuwâl, kocèk bhâi, èpeccèk bân orèng kabbhi sakalè. Ghi napa bhunten? Empèyan manusia, makhluk yang terbaik. Mesthèna empèyan bân marè asolat angka' tanang jârèya. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi rang-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi ngèrèngè, abdhina ta' èpadhâddhi bèbè', abdhina ta' èpadhâddhi mothak. Alhamdulillah. Syukuri jadi manusia. Empèyan mon dhâddhi wâng-ghuwâng, Pak, ta' bisa empèyan hadir ka pangajiân. Karna lakona empèyan nongngep neng è Celathong, neng è dhâng-kandhâng bhânar. Èngghi napa bhunten? Mangkana mon èpadhâddhi manossa, alhamdulillah. Caranya bagaimana? Cara mensyukurinya, apa yang ada dan telah diberikan oleh Allah, ayo kembalikan kepada Allah. Èberri' cèthak, ayo kèbâ asojud. Èberri' mata, ayo lihat hal-hal yang baik. Senneng ngabâs ulama, senneng ngajhi Qur'an. Èberri' lèsan, ayo pabânnya' maca sholawat. Gitu loh maksudnya. Bârâmpa mon mellè cèthak jiyâ ka Pangèran? Enten, Pak. Karena ghulâ bân empèyan ta' pernah mikir. Matanya saja berapa. Sampai saat ini tidak ada dokter yang mampu menciptakan mata. Sekali rusak mata ghulâ bân empèyan, wallah, tidak ada lagi gantinya. Maka hati-hati dengan mata itu. Kecelakaan, tasoddhu' mata sampèyan, pas pecah kornea mata, habis, ndak ada gantinya lagi. Karena itu hayyan yang mampu sampai mangkèn, hanya Allah yang mampu mencipta itu. Bhender napa bhunten? Orèng la ta' patè ngèdhing, ta' patè nganalè, ngangghuy kacamata, coba bârâmpa kacamata. Atosan èbu, Pak, kalau dengan gagang kacamatanya yang bagus, ghuru bisa jutaan. Ghuru bilâ peddhâng sampèyan, Bas, nganalè jhân rajhi. Tapè apa artèna kacamata mon dâ' matana sampèyan? Apa ghunana? Mellè kacamata min, mangkèn matana bulong tadâ' neng è dâlem. Iyâ, dâ' ghunana. Èngghi napa bhunten? Mangkana abâ' mon èberri' mata ayo pabânnya' ngajhi Qur'an. Senneng ngabâs orèng seppo, senneng ngabâs ulama, timbul mahabbah kecintaan yang luar biasa. Ngabâs kèyaè, nondhu', nyapcap aèng mata, timbul mahabbah, "Ya Allah, dâr lanjhâng omor kèyaè. Ya Allah, dâr èpapolonga pagghi' è sowarghâna Allah bân para alim." Maka setiap tetes air matamu akan dinilai ibadah oleh Allah. Tapè mon nondhu' sampèyan, bah, karna ngèdhâ, nyapcap kèya dhâggi'. Jail-jail mereka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana abâ' mon èberri' otak bân Allah, ayo kèbâ sujud, karena kecerdasanmu itu yang bisa mendapatkan berkah dari Allah. Ghulâ bân sampèyan lahir, wallahi ta' nyambi pèssè. Ghulâ bân sampèyan lahir, wallahi ta' nyambi kaèn sahella'èpon. Abhângkang masyarakat bukè' rè lahir. Ghi napa bhunten? Bâdâ sè lahir langsung asongko'an. Bâ, enga' Spiderman do, apong-topong dâ'. Karè matana wer-lowerran. Aro bânnè songko' ro, sèmpa kambu'na noro' kalowar bâri' ka dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita lahir dalam kondisi telanjang. Ghulâ bân sampèyan lahir, wallahi ta' nyambi pèssè. Nangès ghulâ bân sampèyan lahir. Tapè coba, pertanyaan singkat kaulâ, sampèyan mangkèn pon ngangghuy kalambhi? Sampèyan mangkèn pon asarongan, èbhu-èbhu la ngangghuy kerudung, pakai long dress, dari mana kau dapatkan? Jhâ' sampèyan lahir abhângkang, coba pikir. Kalau saya tanya, "Kapan kau beli baju yang kau pakai hari ini? Kapan dan tanggal berapa kau pakai sarung yang kau pakai hari ini?" Sampèyan pon èkaloppaè. Jawabannya apa? "Terlalu banyak kerudung, Kiai, di rumah kami. Terlalu banyak pakaian yang kami beli, Ki Malik. Terlalu banyak sarung yang ada di almari kami. Bahkan bukan hanya sarung, Ki Malik. Kami punya almari, kami punya perabotan rumah tangga, kami punya rumah, kami punya sepeda, kami punya mobil, bahkan kami punya rumah, Ki Malik." Dari mana? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kita mau menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, kita tidak mampu menghitungnya. Terlalu banyak karunia dan anugerah Allah. La ma' bisa, Ki Malik, manossa nèka pas bisa lè-mellè, karna sampèyan lahir èparèngè otak bân Allah. Sampèyan lahir èberri' kecerdasan, sampèyan lahir èberri' lèsan bân Allah, sampèyan lahir èberri' tanang bân Allah, sampèyan lahir èberri' soko bân Allah. Semua itu adalah alat untuk mendapatkan rizki dari Allah. Mau minta berapa dari kecerdasan yang kau miliki? Orèng rèya bisa namen terrong kan polana andi' otak. Allah menciptakan tanah, Allah menciptakan bumi, Allah menciptakan lautan, Allah menciptakan gunung, langit. Semua itu adalah lahan untuk mendapatkan rizki dari Allah. Otak èkaghâbây lahan dicipta oleh Allah. Mangkana, Pak, mon sampèyan andi' cèthak ghânèka, kecerdasan, kèbâ sojud ka Pangèran. Sala bu-sebbu, "Assalatu wassalamu alaik." Mon la dâ' iyâ sebbu. "Ya Imamal Mujahidin." Mon la bâdâ tarhim nga' ro, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè, Pak, jâgâ ngala' sepèda dâgângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otak ghun pèra' gobis, wortel, terrong neng è pèngghir bânnya'. Kenthang. Ngala' wudhu, mon sè binè' teppa' tèdung jâ' ghâdhi', bangun yu', jâgâ, Lè', dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè', kelak di akhirat, kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Èghellu' sè binè' bân sè lakè', jâgâ, Lè', ya. Akellèya' sè binè', "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek?" "Du kalè empèyan merrè ghulâ malem, Mas." "Kau banting aku tadi malam, Mas. Kau remas aku tadi malam, rompal bhâdhân, Mas." Èghellu' bân sè lakè', "Saporana, Lè'. Mon bâ'na pas ta' jâgâ ghârâ-ghârâ engko' apolong bân bâ'na, Lè', engko' dhusa ka Pangèran. Pas bâ'na èkapolong engko' pas ta' asolat polè, dhusa ko', Lè'. Ayo bangun, yuk." Akellèya' sè binè', "Aku masih capek, Mas." Pas èpèkol bân sè lakè' ka jeddhing. La towas sè binè', "Mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing." Orèng binè' èpèkol ya nga' keddhâl lo, pas tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Alonca' sè binè', "Turunkan aku di sini, Mas." Pas èpandeng lakèna, "Wallah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahanku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan diriku, Mas." Meneteslah air mata seorang istri dan berkata, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya. Kaso'on, Mas, ghi. Kau tuntun aku menuju surga Allah." Pas èkoto'en sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas èghellu' sè lakè', "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Ca'na sè binè', "Abbo, jhâ' asolat, Mas." "Enjâ', Lè', nodot, nodot, ghi, Lè', nodot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' ngimami atakbir. Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Bâh, nga' lajângan ta' nemmo angin. Sami'allahu liman hamid. Bâh, karè dhing-candhingnga sè lakè'. Mesthè dhâddhi rèng lakè' rè pacerdas, pategghes. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Can sè binè', "Ya Allah, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas." Sè sossa mon andi' lakè, wah, ta' patè tao ngimami. Sala soro ngimami, pas nèkkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Mè' la bârâ saparo apa, Dik? Sè binè' èding-duding maler, "Paloros, Lè', paloros." Can sè binè', "Loros bân sapa?" "Yâ, dhu orèng sakalè è budi." Ghi' ta' atakbir la atokar lakè binè'. Mangkana sè la atakbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' enga' rèng Jepang colo'na tang lakè'." Ar-Rahmanir Rahim. Pas ta' tao sè lakè'. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè' ancor, Bang. Perbanyak baca sholat. Ayo biyasa'aghi maca sholawat, malè abâ' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng. Mon empèyan terro hasèlla men-namen bhâko jârèya, namen bhelta, empèyan maso' ka tegghâlla, dhâk-dhâk bhumina Allah, bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk sè soko. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Langsung empèyan pas ngolok salam, walaupun tidak ada orangnya di tegghâl sabâna. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabiyallah, ya Sayyidi, ya Muhammad. Salam ini tidak hanya didengar oleh manusia, tapi seluruh makhluk rijalul ghaib, jin, penyakit, kabbhi ngèdhing salam nèka. Dan pasti lari ketika mendengar salam nèka. Mangkana mon bâdâ sè rit-berrit, katakan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Nabiyallah, ya Sayyidi ya Muhammad." Namen bhelta, satu shalawat baca, "Sallallahu ala Muhammad." Namen polè, "Sallallahu ala Muhammad." Namen polè, "Sallallahu ala Muhammad." Tanpa terasa, 10 tanemman, 10 sholawat. Tanpa terasa, 100 bhelta, 100 sholawat. Tanpa terasa, 1000 bhelta, 1000 sholawat. "Tatanazzalu alaihimul malaikah," maka pastikan malaikat-malaikat dari langit sama turun ke bawah. Ajâgâ tanemman biyân. Dina makè sè laèn capo' merreng. Dina makè sè laèn la bânnya' tèkos bân bâlâng. Sampèyan bhâkal aman. Kenapa? Karena ada malaikat-malaikat Allah yang menjaga. Bukan persoalan pupuk, ta'. Sapè sambungan atè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Anapa ghulâ ma' ngoca' subur? Karena Kanjeng Nabi Sayyidul Kainat. Adhâddhiyâghi rèya, bhumè rèya Kanjeng Nabi. "Laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak." Andai saja tidak karenamu, Muhammad, aku tidak ciptakan bumi dan semacamnya. Dhâddhi, mon bâdâ bhumè èbâca shalawat nèka pas ta' subur, todus bhumè ka Kanjeng Nabi, Pak. Nangès bhumè, aromasa tadâ' hasèlla bhumè nèka. Paham, Pak, ghi? Mangkana pabânnya' maca shalawat, la salon sè èpoter neng ghâl-tegghâl. Sadar aku, sadar. Padâ iyâ rowa, Pak. Sambi masat bhâko. Lebbâr, lebbâr ko'ong rowa. Pas naè' sokon salajâ, dulur-tellorna cè' padâ. Arè sè madhâtengan sètan, Pak. Pabânnya' maca sholawat. Èghighiri binè, sholawat baca. Bagaimanapun itu istrimu, dan istri itu adalah amanah titipan Allah. Empèyan binèna ghighir bhâi ètapok bân empèyan. Bukan orèng angko empèyan, Pak. Empèyan napok binè, penghinaan, penistaan agama. Dan itu termasuk kekerasan dalam rumah tangga. Mon binè ètapok, iyâ kalènger, Pak. Bânnè mosona, Pak. Empèyan mon jhât angko, jhâ' binèna. Mattowana, Pak, mon tapanju' toju', torkop iyâ dâ' bengko. Mon ta' èghulur bân mattowana, empèyan jhâ' ngoca' ghul. Dâ' iyâ ra jhâ' nè'-binè'. Ghulâ ta' pernah, ghulâ mon ghighir ma' nyaè neng-neng. Malah ghulâ senneng. Alhamdulillah. Tapè tadâ' rèng ghighir kok ghulâ. Ma' nyaèna ghighir, itu adalah merupakan ujian dari Allah. Bâcaè sholawat mon sè binè' ghighir. La nyaman rèng binè' biasa membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. "Mas, mabârâ', Mas. 6 taon akabin la kowat abângon, Mas. Madâ jâwâ' la kowat mellè Xpander, Mas. Mobil, Mas. Ta' èmora bengko, yâ. Arè la ngoca' omrowa taon dâteng. Ko' bân bâ'na 22 taon akabin, Mas. Ollè apa, Mas? Akabin ta', adhu, abângon ta' abângon, mobil ta' mobil. Ma' di omro ka Mekka, Mas. Jhâ' ka Suramadu ko' ta' pernah sambi bân-bân, Mas." Ghi' ghu-lagghu la ngoso' sè binè'. Mon bâdâ nè'-binè' ngoso' nga' rèya, ghellu' binèna bacakan sholawat. "Ya Habibi." Mon sè binè' ngoso' dâ', ghellu'. "Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini." Bacakan sholawat. Katakan pada istrinya, "Dek, kok marah-marah terus sih sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka. Cellengnga tang mowa, wallah, bânnè kèng kana ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep ko' namen belta kèng ta' la-bâlâ. Celleng ka gik-buggik ko', Lè'. Itu semua saya lakukan demi kamu, Dek. La jhâ' sakèng engko' pas soghi, Lè'. Jangankan cuma rumah lantai satu, lantai dua, lantai tiga. Wallah, aku akan bangunkan untuk kamu, Dek. Enggak usah tangga biasa, Dek, tapi pakai lift. Itu rumahnya Ciher, Lè', di sini, ya, Lè'. Akan saya bangunkan di halaman rumah kolam renang untuk kamu, Dek, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sumur. Pas ghellâ' sè lakè', apa? Setiap pintu gerbang rumah, aku ada garasi untuk kamu. Fortuner yang baru kami hadirkan, Pajero, Land Cruiser, bahkan Lexus, Vellfire, èmellèyaghi ko' bân, Lè'. Di belakang rumah ada Mercedes-Benz sedan yang bernama Ferrari. Untuk kamu semuanya, Dek. Mèsem sè binè', "Bilâ jika?" Nyaot sè lakè', "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Ngoso'a polè sè binè', "Ya Mu'ay, ya Daya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini." Ngèrèng sareng. Sallallahu Tabbhu, tabbhu, yâ. Muhammad. Bisa, yâ, bisa, yâ. Tabbhu, yâ. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, sekali lagi, yuk. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Sadhâjâ ngèrèng, sadhâjâ ngèrèng asareng, yo. Sallallahu ala, ya Allah, selamatkan semua hadirin yang hadir malam ini. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Bencana angin puting beliung, bencana wabah penyakit, bencana gempa tektonik, karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk jami hadrat. Luar biasa. Dâ' ghulâ ta' pernah latihan, bânnè kèng nyaman. Enga' jhâ' ghlinjhângan polè. Banyak lagu selain Kuda yang mana? Dâ' iyâ Ramadan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu, empèyan terro maso' sowarghâna Allah? Bapa' terro maso' sowarghâna Allah? Kancana ghulâ ghellâ' parajâ sokkor ka Ghustè Allah. Èberri' lèsan bân Allah, ayo pabânnya' zikir. Komposisi daripada mulut, bâdâ bibir, bâdâ ghighi, bâdâ jhilâ. Bibirmu adalah ketampananmu, wahai laki-laki. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Bayangkan mon empèyan lahir, pas tadâ' bibir, coba pikir. Ma' tadâ' sokkor èberri' bibir. Empèyan lahir, makè la soghâ' bhâdhân kèng tadâ' bibir empèyan. Kan pas enga' omplong jhâlân empèyan ghânèka ngadhep ka adâ'. Aroko' dâri dimma mon tadâ' bibir mara? Yâ panalpè'a ka ghighi. Iyâ ta' kèra ngabbhul yâ. Jhâ' orèng dhengngir bhâi ta' patè nyaman aroko'. Arapa? Soro' neng è tengnga rowa abbhul ta' nyaman sakalè. Èngghi napa bhunten? Bibirmu adalah kenikmatanmu. Begitu juga perempuan. Bibirmu adalah kecantikanmu. Banyak orang laki-laki yang tanya, ditanyakan oleh istrinya, "Kak, kenapa dulu kau persunting aku, Kak? Kenapa dulu kau kawini aku?" Bânnya' rèng lakè' sè nyaot, "Bibirmu yang telah melumpuhkan cintaku, Dek." Ongghu. La cong-mococong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana bu'-ibu' mon bâdâ sè lakè', bibir itu merah-merahkan. Pamèra, sehingga sè lakè' takerjhât ngabâs bibir empèyan. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè'. Dâ' iyâ ra, jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' mellè dâpor ka' tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Mangkana bu'-ibu' harus harum, ghi. Karroyahin, bagaikan bunga-bunga. Dhâddhi, mon sè lakè' segghut nyèyom lè'èr, berarti karakter laki-laki senang mencium leher. Iyâ, lè'èr semprot ka parfum, yu. Tager ngep-nongngep sè binè' ka gu-bângku, ciom lè'èr mel. Berarti empèyan dhi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè ta' nyèyom lè'èr sakalè kè' lakè. 2 taon ta' nyèyom lè'èr sakalè, sampè' dhi' ana' duwâ', mè' bâdâ nyèyom lè'èr. Nyorsor ka kalèncap, na malolo bân arè dhi'. Iyâ, kalèncapna semprot, yu. Monteng, semprot. Sè kadhâng rèng lakè' tèdung ka montengnga sè binè', èberri' bhântal ta' endâ'. Engko' paya, Ka'. Enjâ' la ko' senneng tèdung ka montengnga bâ'na, Lè'. Iyâ, mon cè' paya sampèyan, kento'è sakejjhâ' sè lakè'. Sèngghâ sakejjhâ' nongngep ka monteng polè. La, la pokokna akalè endâ' rèma, yu. Sè pentèng rèng binè' paro'om, ghi. Ciom lè'èrra aromanya apel. Èpentang kalèncapna ciom eks stroberi. Nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng bâ èkaloppaè. Èkaloppaè ta' èparfumin, masyaallah. Jhâ' kabânnya'an bu'-ibu' rèya dhândhân mon entar ka pasar. Entar ka parlona tatangghâ, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Parfum èangghuy, akhèr sè tao ka din-raddhinna tatangghâna. Bânnya'na bhunten? Molè ka bengkona, baju yang baik dilepas, daster sè buk-dabuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng dâ' ghâmbhâr rowa ghi' paksa'aghi. Mon kalowar, kotang sè ra-ghârâ èangghuy. Sè la molè ka bengkona, kotang sè cè' la èkomite'è rowa paksa'aghi. Orèng cè' la pegghâ' tello kalè rowa ghi' èbhung-sambhung. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna kotang rè, lè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Dâ' remma sè raddhinna. Mon entar kalowar, parfum èangghuy. Tèdung bân sè lakè', remason sè èkorobhâghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jâgâ." Orèng la kalènger ghi' ngoca' cap ellang. Mara ra polo om dhâddhi rèng binè'. Coba shalawat Tibbul Qulub, bisa? Sambil diangkat tangannya sedikit. Ini ada syutingan, video syuting. Nanti ini saya minta untuk shalawatannya itu nanti saya upload, saya masukkan di WhatsApp saya, maka subscribernya banyak. Kegiatan malam ini tidak hanya dilihat oleh orang Pamekasan, tapi seluruh subscriber Ki Malik di Bali, Kalimantan, sampai ke Jeddah, di Malaysia, nèngghu kabbhi ini, bahwa nanti Ki Malik nèka ada di Bukè malam ini. Ayo, angkat tangannya semua, ghi, mari, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tibbul Qulub, ya, Tibbul Qulub, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Engko' èonjhâng orèng Pontianak. Kemarin saya setiap satu bulan itu mesti ada di Pontianak, Banjarmasin, kemudian juga Kalimantan Timur. Kemarin ketika saya ke Jakarta, ghulâ èonjhâng sareng pedagang besi tua dari Madura, Tanah Merah, nyamana Haji Rifai. Beliau wafat. Lalu ketika kemudian lihat di YouTube, "Kè Malik, mènabi bisa panjhennengngan nyambi hadrah." Loh, saya, sè dimma jiyâ? Ghulâ ngoca'. Lah, ka'dinto, Kè. Ternyata hadrah yang dilihat di YouTube itu adalah hadrah di Sumenep. Bo, bânnè tang hadrah di Sumenep. Bisa, Kiai, dihubungi, Kiai? Bisa, 17 orang. Siap, Kiai, saya tanggung tiketnya, Kiai. Noro' ghulâ, Pak. Dhâddhi ka Jakarta ghulâ 24 orang. Dhâddhi kènè' noro' ghulâ èberri' 15 juta, hadrana malah 25 juta. Alhamdulillah, mangan ko' panyaman. Ini masuk di YouTube nanti. Sehingga kalau ada pilihan, kemarin, 3 bulan yang lalu, coba lihat, biar. Ghulâ pidato di Jeddah. Ada IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi, ngonjhâng kaulâ. 20.000 orang. Dari Madinah, dari Taif, dari Mekah, semuanya hadir. Langsung ke Riyadh. Dari Riyadh kaulâ langsung apidato di Mekah. Namanya di Desa Ka'kiyah. Nèka dekat, ghulâ pidato kelihatan Masjidil Haram. Itu yang mengundang saya APUH, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi. Ghulâ hadir. Lah, mau paham pian jâng kènè, kita langsung umroh bân jâng dâgghi'. Mangkana apa nyaman, pogogok mon bân ko' rè. Karena bân maso' YouTube dâgghi'. Tèngghu la dâgghi' la. Ah, ya Allah, ma' bâdâ ongghu tang anu nèng. Bâdâ. Engko' andi' YouTuber yang ta' la-bâlâ ka bâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi bherri' lèsan pabânnya' maca sholawat, pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Hindari empèyan abhânta bâ' jhubâ'na orèng. Hindari empèyan afitnaan orèng. Kenapa? Mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ketika Anda bicara menyakiti orang lain, ketika Anda bicara bohong, liyasmut, diam, jauh lebih baik daripada berkata-kata. Neng-neng la, mon kèra-kèra nyakè'è orèng neng-neng. Ta' osa bhânta. Orèng ju'-toju' polana sè jhubâ' èentarè. Assalamualaikum, bâdâ ponapa? Empèyan ma' cè' jhubâ'. Baik. Kan manyarè masalah. Bara apa ma' tanya ngajhi? Enjâ', jhâ' ko' ngabâlâ bân cè' jhubâ' nongko. Arè kan nyarè langkong arè-arè. Lha, dâ' remma carana? Bersabarlah. Kaulâ bân empèyan mon odi' neng è dhunnya bânnya' ujian nga' rèya. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalah." Kalau Allah suka dan senang kepada hambanya, Allah akan selalu memberikan ujian-ujian kepada mereka sebagai bentuk kecintaannya kepada Allah. Mèlana para rabu sadhâjâ dzikir, pabânnya' dzikir, pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Terro ghâmpang rejekkè, pabânnya' maca sholawat. Terro damai keluarga, pabânnya' maca sholawat. Terro tennang odi', pabânnya' maca pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Ya, orèng nèka ghi' matè, ya, Pak. La sala matè, bâ, dâ' règhâna kaulâ bân empèyan. Iyâ, mon ghi' odi' empèyan èciom bân sè binè'. Iyâ, mon ghi' odi' sè binè' èghellu' bân sè lakè'. Matè, habislah. Kaulâ bân empèyan pastè bhendhem, Pak. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam èdhâddhiyâghi, "wa fiha nu'idukum," ke dalam tanah manusia dikembalikan lagi. Bhender napa bhunten? Kanto mon matè bhendhem. Jhâ' mè' sobâ' nga' tengnga'na terrong, yâ, Pak, ghi. Tapè bhendhem, empèyan nèka mangkèn ta' èbhendhem polana ghi' akalbu', Pak. Tapè mon kalbu'na empèyan errohna èangka' bân Pangèran, maka berarti empèyan pon tadâ' errohna, ghânèka nyamana mayyit. Mayyit itu artinya bangkai. Bangkai itu artinya bhâtang. Semakin lama tubuh manusia mati, semakin membusuk empèyan. Mangkana orèng mon èpatè'è ta' èbhendhem, èbhuntu' ka karong, èbhuntu' ka kardus, pasti akan ketahuan. Kenapa? Karena aromanya bau mayyit nèka ta' nyaman sakalè, Pak. Ngghi? Mèlana sala matè, pas dâ' règhâna kaulâ bân empèyan. Ya Allah, pas èbhendhem. Pas larangan sapè, empèyan. Mon sapè matè, wallah, ghi' bâdâ sè dhim-nyèndhemin. Kolè'en sapè paju. Sakilo 35 ro kolè'en. Mon empèyan matè. Sèra sè mellè kolè'en empèyan? Èghâbây hadra kolè'en empèyan. Tabbhu sakalèyan duwas padâ sakalè. Ngghi napa bhunten? Sokona sapè makè ta' pernah kaos soko. Pernah empèyan ngandelè sapè asapatuwan? Pernah? Tadâ' possa' bân caladdhong kokot. Tapè sapè mon èbelli, ketthok kokot, ghântong è pasar, laris terjual habis. Arapa? Karna kokot mon èkella dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso, empos-pos kokot nyaman, Pak. Coba mon manessa matè, ketthok ghânto'na. Uji nyali, ghântong è pasar, papolong bân to'na sapè. Kemma ghârus to'na empèyan bân to'na sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' engko'. Nyatana manossa sala matè nako'en, ghi napa bhunten? Colo'en sapè, makè la ajhâilan, aosengngan, tapè sapè mon matè coba abâs. Ègerra' bibirra, èrebbus, Pa, bisa dhâddhi jingor bibirra. Ècampor rojhâk, rojhâk jingor. Jhilâna sapè mon èghuring, itu namanya bestik lidah. Separo lidah itu 80.000. Larang colo'en sapè. Apa empèyan, ma' ngabâs colo' ghulâ? Masih ta' patè nyaman abâs narèya. Colo'en Kè Malik. Makè la kèyaè ka bârâ' ka tèmor, yâ, mon Kè Malik matè. Ra'-kerra' bibir Kè Malik, rebbus, padhâddhi jingor. Campor rojhâk, patabâr ka rèng bukè'na, rè. Yâ, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè ta' paju, Pa'. Napa polè colo'na biyân kabbhi, Pa'? Bâ' jhâ' ngabâs tang colo', colo'na dhibi' tèngghu kèya. Ah, la tang dhi' malolo sè bâs-abâs molaè ghellâ'. Bunto'en sapè. Makè la apolong bân calattong bunto', tapè sapè mon èbelli, Pa', èkettok, èra'-kerra' bunto', rebbus, itu bisa menjadi sop buntut, makanan favorit di berbagai macam restoran. Ghi napa bhunten? Larang sop buntut, Pa'. Maaf, ghulâ ta' bân bu-ibu. Kè'-lakè'. Bâdâ kèya kan bunto' è dâlem sarong. Bah. Kan bâdâ nga' mik rèya è dâlem. Bâdâna jhâ' neggu' sarong ngabâs engko' bhâi, Pa'. Ajâriyâ bunto' kèng ghi' ngadhep ka adâ'. Coba palè' ka budi bunto', Pa'. Iyâ tabâlik, mon dhin sapè kan buluna è bâbâ. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba kè'-lakè' rè mon matè pas ra'-kerra' jârèya. Palèng dhâddhi tello kerra'. Dhâddhi sop buntut. Iyâ mon sè bâk rajâ lèma kerra' berarti. Iyâ mon sè cè' rajâna pèttong kerra'. Patabâr ka orèng, "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella dhin biyân celleng bâddhong ajiyâ ta' tokaran. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Dalam hidup Allah tidak menilai pangkat jabatan yang kau miliki. Allah tidak menilai harta kekayaan yang kau miliki. Tapi Allah menilai, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Moga-moga ghulâ bân biyân dâ' budi nèka ter istiqomah ibadah. Perbanyak zikir, perbanyak baca sholawat. Terakhir, ayo kita baca sholawat, anyo'on ka Pangèran, ghulâ bân biyân ter lanjhâng omor. Kaangghuy sango ibadah ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', ana' poto ghulâ bân biyân kabbhi ter dhâddhi ana' poto sè soleh solehah. Rampok, malèng, bajingan, meller abâ' odi' di ujung kematian. Moga-moga dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin ya rabbal. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibil, ala Yasin Habib. Semuanya ya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah, asa nahdha bi fadlillah. Semuanya ya, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah, asa nahdha bi fadlillah. Sareng salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, ya Allah, salamullah, Almarhumah Sufia binti Marso, Almarhum Sayyidin binti Asro, sapora'aghi dusana, ya Allah, semuanya. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah, ta'alau wansuru lillah. Salatullah, ya Allah, salamullah, sapora'aghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ala Yasin Habibillah. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum. wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah, fashuddu azmakum lillah. Sareng Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Angka' tananga, angka' adu'a ka Pangèran. Jadilah orang yang husnul khotimah. Ala Yasin Habibillah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah bi husnil khotimah. Semuanya ya, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Kaulâ lanjut terros dâ' ka Propo Samiran, ya. Samiran Propo. Lagi kurang satu lagi pengajian. Moga-moga parèng sehat, èngghi. Empèyan sadhâjâ dhâri parèngna ghâmpang rejhekkè. Sehat, ghâmpang rejhekkè, ibadah moga-moga istiqomah dâ' ka Ghustè Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan hari ini. Langsung doa. Apa, nah? Iyâ, Samiran. Sèttong kol berapa, ya, Bos? Enjâ'. Dhâddhi, ghulâ nyo'on pamit langsung marèna, karna ghulâ pon marè dhâ'âr ghi' buru. Ngèrèng masa du'a ka Pangèran. Moga-moga sadhâjâ sè hadir èkatarèma bân Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma a'ti wa awsil ma qara'nahu min surati Yasin wa ma hallalnahu bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ma sabbahnahu wa ma shallainahu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan ila almarhumah Supia binti Marso wa ila almarhum Sayyidin bin Astra, irfa' lahumad darajat, wa dha'if lahumal hasanat, wa kaffir anhumas sayyi'at, wa adkhilnal jannata ma'al aba'i wal ummahat. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata war ridwan ala jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Salamettaghi sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, ya Allah. Salamettaghi keluarga, salamettaghi ana' poto, salamettaghi usaha sadhâjâna, ya Allah. Karena Engkaulah yang bisa menyelamatkan segalanya. Allahumma ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, sè hadir malem samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan otang piutang. Bâdâ sè sompek urusan penyakit yang tidak kunjung sembuh. Bâdâ sè sompek urusan keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekkah Madinah, abdhi dhâlem, ya Rabb. Setiap ada orang umrah dan haji, kami menangis, ya Allah. Kapan kami juga mendapatkan panggilan-Mu, ya Allah? Malam ini mudah-mudahan Kau kabulkan segalanya. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat sampèyan malem mangkèn. Yang punya hutang lunas, dikulunaskan segalanya oleh Allah, dimudahkan. Kullun muyassarun lima khuliqa lah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Saka'ènto bisaos dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.